Ныҳәак ирзаҩызаны атеатр ахь ааира иаҿуп аҳҭнықалақь ауааԥсыра. Аспектакль алагара иазыԥшны азал аҿы рҭыԥқәа ааныркылеит ахәаԥшыҩцәа. Еиҳараӡак иазыԥшуп ароль хада назыгӡо ажәлар артист Софа Гәымаа асценахь лцәырҵра. Софа ҳара зегь бзиа иаҳбо лоуп, ҿан аахыс спектакльқәак бжьаҳмыжьыцт, убыс ҳгәаҳәоит, иахьа ҳазԥшижьҭеи акрыҵон, иахьа еиҳа ҳгәырӷьаҵәа ҳааит. Ари иара ҭоурых змоу пиесоуп, ахьӡгьы ҳгәы иҵхоит, ҳара ҳаԥсуаауп, ҳаԥсуаауп, убри зегьы иаҵоукуа мацамара агьама шьҭкааны ҳахәаԥшырц азы ҳамҩахыҵит. Заагьы исҳәоит, ҳгәалаҟазаара анҵәамҭаз ишыбзиахо. Иахьа ахәаԥшҩы идгало Шьоҭа Ҷкадуа иҩымҭа иалху аспектакль 35 шықәса раԥхьа иқәиргылахьан Аԥсны аҟазара зҽаԥсазтәыз арежиссиор, актиор Дмитри Кәартаа. Уаҟа ароль хада наигӡон Аԥсны жәлар артист Амиран Ҭаниа. Иахьа урҭ зегьы рдунеи рыԥсаххьеит. Софа Гәымаа дара ргәалашәара иазылкит ари ақәыргыламҭагь. Ақәыргыламҭа ианарԥшуеит аԥсуа ҭаацәара реизыҟазаашьеи аҭаацәараҿы ицәырҵуа ауадаҩрақәеи. Аспектакль аҿы ихәмаруа актиорцәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет актиортә ҟазара аҟәша аушьҭымҭацәа роуп. Уи напхгара азылуеит Софа Агәмаа. Лара лажәақәа рыла, 28 шықәса ҵуеит асценахь дцәырымҵижьҭеи, аха актиорцәа рус аҿы егьа џьабаа ацзаргьы, зегь рыла иҳақәҿиеит ҳәа азгәалҭоит лара. 28 шықәса рашьҭахь асценахь шәнеир ҟалоит ҳәа азин анҳарҭа, ҳхәыцын, абри убасҟан ишрыдыркылаз ҳгәалашәеит, актиорцәа дуӡӡақәа хәмаруан усҟан, Амиран Ҭаниа, Заира Анқәаб-ԥҳа, урҭ зыԥсахуа дабаҟоугьы ҳгәы хәҭа, аха иҟалалак ҟалааит ҳәа ҳамшәаӡакәа абри инапы ҳаркит. Ишыжәбо, нас ахәаԥшцәа, излазбаз ала иҳақәҿиеит ҳәа ҳгәы иаанагон. Даара акрыбжьысит ахәаԥшцәа абри ирбар рҭахижьҭеи, ҳара ҳарбар рҭахижьҭеи. Убри ииашаҵәҟьаны убас шакәыз, уаха рнапеинҟьарыла дара злаҳԥылаз ала агәра аагеит. Ахәаԥшцәа рнапеинҟьабжьала иубартә иҟан еицырдыруа актиор Софа Агәмаа асценахь лцәырҵра акыр шықәса ишазыԥшыз. Иахьа абас ҳаԥсы ҳшьеит, уаанӡагьы ара ҩынтә-хынтә аспектакльқәа ҳрыхәаԥшхьеит, аха иҳазхаӡом, убри аара ҳаҿыгәыҳәаан ҳаҟоуп. Иаша шәасҳәоит, абри агәхьаагара сымаз зегьы-зегьы ҿыцны ихынҳәызшәа сгәы иабоит, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҭагылазаашьа ҟазҵаз абас еиԥш актиорцәа рааӡара, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп атруппа ихәмаруаз актиорцәа. Кама Шьхаруа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.